Adorang so tamulai ibadah ta, tapi ki majo jala tasaksihon songo dia kreasi ni sektor Betania dalam rangka pencarian dana. Pinasahat tu sektor. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamu amanami suang songoni nang inanami nang yanakon nami naposo dohot remajani huriatta HKBP Cimanggis. Sedasian program ni huriatta ima dalam rangka profesionalisme dan dalam penata layanan ni HKBP dipatu bahuriatta do kreativitas ni sude sektor kategorial pendeta doho parhalado di partikiano namanginang kami sian sektor Betania ima dari pukul 7.30 doho pukul 10 alani harap situ tudo rohanami anggia boy hitanya saluhu namanupahi khususna tu yanak nami nasya sektor Betania anggia boy tung tercapai biaya operasional ni huriatta di tahun 2023. Di siala haroromu naman upahi kami parjolo hudok kami mauliate. Sonari hupasatay mapartikian tu yanakon nami. Silakan masuk nak.
Mulia tema di pasahat rohanami Tuhan Musa luhutna amanami inanami suang-soni nang yanakon nami napo sebulung dohot remaja nang berpartisipasi mambain sumbang situ sektor Betania anggia matong las martabataba pasu-pasu tajalo siatuhata namar tua debata dilihat dihita saluhu nagajang ni umur jala dilian hahipason na politu julan nyarion salinai atas nama sude sektor Betania pasahaton mau lihat godang mau pasahat kami tuhamu mau lihat masuk mahita di bagasan ibadah ta adorang so tamulai martangnya kita di bagasar rohat tagano. Amin. Tapuji Tuhata mare dehitasan buku ende nomor 20 tolu ayat sada satu tolu. Hite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi purbadia na tumapalangi dohot tanon amin aina manguludo hata ni debata jala margugo mangula jala tumajom sian sanduk podang si dua baba jala menurusi doi rasa-rasa disirang hosa dohot todi akaring rikpe dohot utok jala pangum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha haleluya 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 martangnya kita Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala para siroha hupaserep hami rohanami di jolom
Jala hupangido hami tuho, say lehon asini roham, manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asa lam hutinggal hon hami, nasa dosa nami. Jala hutangion hami hatam nabadiai, say payan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbui nadengkan hami. Hupangido hami salunay, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita. Patik ni debata dibuat sian hata porsiaun ala Kristen ponggol parjulu. Au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dusan natu mapalangit dohotan. Dia do lapatan ni odo. Di parhatutur hakku do adong debata na tumuppa nasa namanggulmit. Di toppado dagiku marparnidaan, marparbinegian, marparnyangguan, marpakilalaan, marpadayan, di lihodoroha tutodiku jala di pature-ture do saluhutna rasi rasa nuaing. Akup ni di lihodo tuahu parabiton doho si panganon si ganupari, rodina sahasea, di au di hangoduanon. Diramuti duau asa unang mago jala diodingi duau di parmaraan. Luhut nai daksian denggan ni parangeku manang sian jinou ni tua tung asini rohana sabing doi doho denggan di bagasan ubahen na di lehon di baheni tama puji-pujion di bana jala tama hului na di dokna ala saluhut nai pabua las nirohakku di bana ima na tutu si tutu ido sahatna atong rak mangido gugu mahita mangulahon na hombar tupatik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatik mi amin marede hita. Jesus,
Tato potima dosata nagudangi dia dupian di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugo na suatu dosan para siroha midahamin nadangolon. Narodo hami tujolom manuputi dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladangadong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhut na dohami manimbil siyan akadalanmu. Masay gudang do pangalusyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot ala asin roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni hapuson nami. Dohot di pangalusyon nami. Say ingot mahami hubbar tu asin roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maruham di bagasan rohanami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu dosata. Romahamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas dumuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Epistel dihita di bagasan parminggota dibuat sian Markus walu ayat 27 saha tu 30 tajahama marsikat soring pakatidakon ni si Petrus dungi borhat ma Yesus rap doho sisianna tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi jala di tongan dalani disukun ma akasisiani nin nama isi doau di dokalak dungi disukun iba nama nasida ya hamu isi mau di dok hamu jadi dia lu si Petrus maibana Kristus doho rapita di ayat 30 gawe di pupai nama nasida unang di pabuahon ubana ido sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin mared dehita Jesus Christ.
tahati dakko maha porsiautai, songon na hinatindak ko nidongata sa porsiau di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangi dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tidubuhan ni si Maria, nagabe-gabea siya di porbadia, adorang suhabubua. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua turudung di tanong, na mulak mangulu di ari patudu, na manaik di surgo, lau hudul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosan. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanamon, manguhumi halak na mangulu dohot nama. Au porsea ditodi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan nyalak Kristen akka nabadia, dohot dihasisaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot diangoluan naso. Tabi gema puji-pujian nasino arahon ni kor ina Kamis diuduti manon ina Esther.
Tapi gema tikting nama sa di tonga-tonga ni huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Tapai hut-hut matiting na maragam di Minggu 27 Agustus 2020 na Barjolo, Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu pasap 12 hodung Trinitatis, lapatan na si tulusadao ni debata. Topik Minggu, hotdo pasu-pasu ni debata rodi sa leleng ni lelengna. Napaduahon, kelompok kortu hari Minggu tanggal 3 September 2020. Di pukul 7.30 ina Kamis, ina Esther, ama Salom, ama Jericho. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ama Huria, remaja. Di pukul 10.05 NHKBP. Napatuluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa 20 Agustus 2020 di sektor Nasaret di keluarga H. Sinaga Boru Pardede. Di sektor Judea di keluarga JA Tapubolon Boru Siregar. Di sektor Bethlehem di keluarga M. Manalu Boru Tajung. Di sektor Efesus di keluarga F. Manalu Boru Silalahi. Di sektor Galatia Mas Sohot. Di sektor Filipi keluarga T. Lubatobing Boru Siaturi. Di hari Rabu tanggal 30 Agustus 2020 di sektor Sion di keluarga E. Simajutak Boru Sianipar. Di sektor Betania di keluarga TP Silaban Boru Tapubolon. Di sektor Roma di keluarga Nonya Sihobing Boru Purba. Di sektor Korintus Mas Sohot. Di sektor Kolose keluarga Ue Huta Barat Boru Sihobing. Di sektor Kanaan di keluarga J Butar-Butar Boru Simajutak. Molo alamat pertanyaan boy mataida amang dohot taminang di acara naung tatiop. Napapaton ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 3 September 2020 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop resot. Di hari Minggu sadarion marpiliat tujolo dohita ima papungupilian amplop tu resot dohot pilihan napaduahon. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Napawanopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Di minggu tasadario di kebaktian pukul 7.30 doho pukul 10 nunga tapatupa kreativitas ya sektor Betania. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 naneng ro di parminggu 7.30 doho pukul 10 mangarade ma sian sektor Galatia. Napapituhon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion saud do patupaon ni huriata ulau padidion nabadia tuyanakon ni ruas ni huriata. Toropna 5 halak tapatupa may di kebaktian pukul 10. Napawaluhon pendaftaran katekisasi sidi. Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 ima pendaftaran nabarpudi tu akan nanaing madohoti katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2024. Tu akan mendaftar asaro marap dohot na torasna madohoti pertemuan na parjolo di hari Minggu nanaing ro tanggal 3 September 2020 pukul 10.30 WIB maringanat di gereja lantai sada. Napasiahon ruas nataba. Mulai minggu tasadarion nung agabe ruas ni huriata ima keluarga Ben ni Gultom. Mutiara boru bapahan dohot sada ianakon nasida. Nasida pidda sian HKP Cililitan Resort Pulau Mas. Alamat nasida di perumahan Bumi Cimanggis Indah 2 masuk tu sektor Kanaan. Pinangidoma asa jongjong nasida di hudulanna molomar minggu do di bagasat tikyon. Napasapluhon ruas namoding. Nunga marujung ngolu sahalak ina sian ruas ni huriata ima inang duma boru nainggolan
Tubuh 25 Mei 1956. Modding 21 Agustus 2023. Tutup umur 67 tahun. Sian sektor Kanaan. Jalana di hari Kamis 24 Agustus 2023 nasalpu. Nunga laos di patu pahuriata ulaun pangapuliot tu bagas nasida. Tatangya koma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal honna. Pasapul sadahon ruas nahona RPP. Di minggutta sadarion hona RPP manang ruhut permahaniot doho pamisangon nihuria do ima. Marta borusiman jutak nasian sektor Kanaan. Siala marhamulian so pangatoyon ni huriata di gereja Pentakosta. Pasap 22 hon pilihan amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 3 September 2023 marpeliat tujolo dohita ima papungu pilihan amplop tu pembangunan dohot pilihan napa 2 hon. 10 pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat tema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2023. Tuakan aso pasahat dope taingot maamang inang makarikoton pasahat tosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasap pulau paton torop ni ruas nama dohoti parminggu tanggal 20 Agustus 2023 744 halak. Pasap 55 hon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 halak, ulang tahun pernikahan 5 kepala keluarga. Padita dohot sude parhala doha gawe Cimanggis pasahato selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 21 sampai 27 Agustus 2023. Hatani debata na pasik kopolas ni rohamu natar surat di poda bidutolu ayat 10. Di tangga siamun nado gajang ni umur jala dihabirang nado hamorao dohot hamuliaon. Pasapulonopon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 5 kepala keluarga godangna 1.125.000. Pasapuluh pituhon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 4 kepala keluarga godangna 1.110.000 rupiah. Pasapuluh aluhon sadarion borhak doyanak kota remaja dohot naposo maddohoti parheheon remaja naposo HKBP Kota Depok. Nani uluhon ni amang Ketua Dewan Koinonia M. Hutagalung dohot pendamping naposo remaja amang Situa T. Gultom. Pasap pulusiahon totok ripe tu pembangunan. Torop na pasahaton totok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan godang na opak kepala keluarga godang na 600.000 rupiah. Padua puluhon parhepengon ni huria. Tuhuria sia juta 125.025 rupiah. Pembangunan 2.042.200 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.171.175 rupiah. Jumlah 10.120.000 rupiah. Molotung adong pilihan nasu tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami lao padenggat tosa. Songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi kema ede puji-pujian na sinarahan ni punguan kor ama salom laus diruti menon ama Jericho.
ini.
Kapuji tu hatta sian buku ente nomor 350 alu laos tapa dalam peliata. Oh
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horasma dihita saluhut na amanami do inanami nahina holongan di bagasan Tuhattai Yesus Kristus barita naudi nagabe ujaham di bagasan jamita sitangi honota di bagasan minggu teh sedarion di minggu pasal 22 dung Trinitatis imana nenek sian surat 2 Samuel di bidu pitu ujahama sian ayat 25 sahat tu ayat 20 sia songono madu di sini atong ali debata Jahubah say pahot mahata naung pinar baga-bagami taringot tu naposomon dohot taringot tu pino perna sahat rodi saliling-liling na jala bahen ma hobar tu baga-bagami asa timbul goarmu rodi saling liling na asa dohono ni halak songonon Jahuba sebaut do debata di Israel jalahot ia pinopar ni naposom si David di jolumi aiho ali Jahuba zebaot debatani Israel nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon hataon au pajongjokon di ho sada bagas alani ubahen naung marhaso nangan rohani naposomon manangyak kon tu ho tangyangon ope ali Tuhan Jahuba ho sadiri do debata jala hasitonga do aka hatam jala nunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata nadingganon atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposomon asahot dia dupa munasida rodi saing lelingna ay ho sadiri ali Jahuba marbaga-bagahon jala marhiti sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi sadiling ni lelengna ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulia tema di Tuhatta satu partikianon toktong do hita di bagasan sada pakirimon dohot posni roha tutuhani babua ganup tiki ibana do di nalomandongani hita jala pos rohata dia kapasu-pasu nitu hatta hot rodi saling liling nado di nalaho mandongani do manupahi di saluk ngolutta jala bui dohonon so panagaman di bagasan paretonga partikian nuaingon tung masai hatop ate marsiadu partikianon tak terasa sonari di minggu perpudi di bulan balu masuk mahita tu bulan sia te kira 3 bulan nai nama hita medalani di tahun 2020-an ranungi di bagasar hatta nungamat saya gudang ate aka nabui tapi kiri aka dia maka rencana di tonga-tonga di palan laho paujukon doho di nalo mandalani aka ari-arita losido do nang di bagasan trupukon sasitong nah dina didalani Raja Daud aka partikiani naso panagaman ni pikiran nah nunga sahat ibana marhiti pasu-pasu nitu hatta masai gudang do di patongo debana dia ka perdalani nguluna ima taringo tu harajaon nama sai marmulia lumobi di sejarah ni pardal ngoluna di Israel nanti. Jala memang di sido molotaida tapar siajari sian hatan itu hatawon di sido HP molonunga do ngolui gumodang talehon tu debata di ngolutta ay di sido haroroan ni aka haguguon nanti haroroan ni aka pasu-pasu haroroan ni aka lasni roha di tonga-tonga ni ngolutta ale ta coba myo molo di ngoluni jolma molo taida anggo
umutik iba na mangalihon pikiran rohana laho padumuho dirina tu debata ai di sido jot gabe masa di dirita ima biar ni roha dohot akaragam holso di tonga-tonga ni nguluon ate alania hadui ala memang tarajumi do daktar bain hita mangula dihadiri ottayate daktar bain hita mangula digogo ni hita sendiri ate apalagi molo taparadupon di partikian waingon na bui dohonon masai maul tajahate aka perubahan zaman na adong nain na bui marpangotak doi tu bagasan aka sigi-sigi parngulat tayate termasuk umpamana di bidang ekonomi di bidang aka sosial di ngulut tahun ale di sido tubuh gogo di ngulutta alamar posni roha ita di Tuhani. Lau sido nang di bagasan tangiang ni Raja Dawutong hira dibuaton imana do di bagasan ngoluna di bagasan haporseaun paboa ala marsi hohot do nang baga-baga ni tu hatta tu bagasan hadirion nai jala pola do di bagasan panindangion ni Raja Daud pola sahat tu sada partikian do tu sada gorna sada level manang tingkatan ni nguluna gabe gudang do aka hamoraun ada jupang ibana di bagasan nguluna ido di bagasan tangyang nakiningan ni tangyang ni Raja Daud doi bahwa ala di pahot debatado imana na pinar baga-baga nai taringot tu rajai dohot taringot tu baga-baga ni debata tu pinoparna asa toktong dong di bagasan ngolu natar pasu-pasu ngolu odo sada lasni rohani na parjulu na dapot di rohani Raja Daud jala idu nang di bagasan pakiri moni ngoluta songon halak na prosia iya te pabua saliling di bagasan ngulu ni hita jolma na porsia di baga-baga ni debata marhite hatanai sasitong na ido na mabain gabe nguluta adong perasaan rasa aman nanti rasa aman jala odo sada kebutuhan ni tong ngulu ni hita perasaan nyaman saruba do songo di bagasan ngulut taun nate siganu pari molo nunga adong perasaan nyaman adok sitiopan di tonga-tonga ni nguluta manang BHP na masa perubahan di sekitar ni ngulut tahun tak terganggu nang pikirat tadi nalo mangadupi iya te alania adong sitiopan hagugoon huaso nabui si haposatta di tonga-tonga ni ngulut tahun dos do songon di tonga-tonga ni ngulut ta parado pun jo molo di tonga-tonga ni sada keluarga molo dang adong rasa aman kan gamang do si pata mangula dia kaulau nanti kan manang alania hame rasa aman ini biasanya terjadi parjulu mejo nang pelajo taringot tu aka nabui si halasonoton di aka sinamot dohot aka napuru di ngulu siganu pari iya teh nak pei masarikon ale molo nunga swadung rasa aman umpamana di tonga-tonga ni keluarga hubungan saya datuna asing pasti di ngulut tahun dang adong rasa tebu dihilalati sugari rimang-rimang hitam majo molumpama dang adong rasa aman iba di lebung niamat ta umpamana inata dang asur aman manang nialia alania hamai ulu do adong do songoni perasaan do kan nak boto dihilalahamu rasa aman do hamu do rap do amat tadi jabu teh aman do kan molo aman do tokolan rob amat tadi jabu umpamana ado perasaan aman rasana wah ngamal tung dikudak dikuci pejabu ala adong amat tadi jabu rasa dangan pula gugai ba coba melodang di jabu amata nak pedikuci sudah jabu tong do saya di hari mah dibongkar molo dibongkar ahma guguna mangalui ima rasa aman dia deh alian ulu jol masongoni ya teh batu magon dang ro amat tadi lebih aman doninna oh lu ya dung songoni ya deh adung lu songoni
tertaba mo inatay minar buhina mulda ngamat tanyo ala di kinata asal ro amatay olat songkak dua te gudang pangiduan ate kan api na dibuat pe dangadong matong borat nate gudang pangiduan na binuan ni mana dangadong kaborat dia te kan songoni lang di tonga-tonga ni ngulut taon nate ulu do songoni rasa aman ditaba mo sa tontona burju kaya nakon kan idoi rasa aman burju anakan aman dua te pistar muse bebereng maulo na pistar juara muse kan aman do perasaan iba anggon bakal gabi jenderal na maun haduan gabi hasea maun gabi direksi maun haduan maulo nunga songoni ate burju muse rasa aman di ngulit tau coba maulo contohna lapatan ni anak koni nunga takang mana jugal muse dungi oto muse pahabison muse mangoto-otoi muse bah nangarung biyate tudusan na yate nangasuraman do si bata ay do dia mu akan atoras akan membuat si Didi Onoton mulai sonari didik kamu ya nakon yate songon suku-suku nakan non na ulu dohamu pagudang-gudak kon ya nak kemuna di bagasan ajar nasihat Tuhan asa anu ngerasa aman muna itu ngatongan ni keluarga non jadi anu songoni ba ya nakon gabi holan na songoni nakendang anu rasa aman ba songoni gulang lupe tudusan nate nang di tonga-tonga na marpungu hitate kan ulu do ye dang rasa aman di bunga pe ay molo huteba nakiningan senaka edi bagak uli-uli bereng berarti rasa aman do sudia ka pangisini bunga niati baga edi nakiningan sudi las doro hate di siate ala dong rasa aman di ngoluni ba namang guruhon nah songoni do nang Raja Daud dihilai mana do dihamulatan di mana do ditangyang nai rasa aman ala dia batas sendiri do dinalaho tok to mangeleon rasa aman manang pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluna jala memang dang di asakon Raja Daud do ima gogona lau mangula dia kaulau bola didok di bagasan ayat nakiningan lasni rahiman ditangyang nakiningan babua lapatanna nunga di pasahat di bata imatu ibana baga-baga taringo hajong-jongan ni joroni di bata atik pesa butulna molo dicarita na mangihut gabe anak nasi Salomo do na pajongjokon na sau pajongjokon joroni si Salomo iya teh ale molo tajah di sada kronika 20 sia mulai sian bindu 22 tekas do ya teh memang di pabua de bata anggota ringot tu hajongjongan ni joroi dang naga beho na pajongjongnya ale gabe tu pinoparmu ima anakna ima si Salomo teh ale nama saya luar biasa molo tajah di ayati nak pesongoni anggo sihol ni Raja Daud ibanahian manyan paujakkon joroi teh ale atik pe songoni dok tuhani marhite panuriang natan anak komuma na pajongjokin pinopar mumai ale ro Raja Daud aha diulai bana dang gabi sugu rohana ale ahma gabi marsi tutu ibana mangaradion akan porlu mulai jahita na porlu laho boy jongjong joroi marhite nang akayana konna di parade Raja Daud molo tajah do dia kay mangihuti ate omma hadinggan ini rohaya te molo nunga ibana tok tong holong rohana tu Tuhani ate dak sakit hati ibana dang merasa moruma wibawa ibana dang moru ibana gogo ibana dinalaho mangolo itu hatta alana didok ni debata gabe didok ibana mamuse tu ianakonna imasi Salomo songoni lo nang diwarna ninggolo ni hita hala na prosia iya te ngolo tung sipata kadang-kadang di tonga-tonga pengharapan ningolut dalu mau bihita jok do aka sita-sita do pita-pita ningolut da di ngolut taon di ngoluon ale ulu do sipata da ngapala sautu hita bodi ate jala gudang mu kita hati dakon ate mulai ate ma Tuhan boido lapatan na
nak pe dang na dua-duai songo na jongjong mambuan guar di tonga-tonga ni keluargaku ale moliate mak gabe hita do na boy manoruson taringot songo dia ma sita-sita ni akan na perjulu ya teh di bagasang ulutau. Nah di dok di sini hamu aman nami duit nan nami holan nama pangi dua do hita tu de bahta jala holan dina lo mengulah honan ni dok ni de bahta do hita ale anggo saudna di de bahta do saluhut nai ale asal mani dok bena pindah sita ni rohata molonunga Tuhani taha persiai adiga petikina ise petaho na pasautoni na denggam mai di pasu-pasu ni de bahta. Ini mulu adung di ngulut tahun adung do songoni ya kan saat di hatuona ulu di sipata lam tabba madili jolmai ya te songon amur las ni rohana nang lau seperti bion hero songoni binereng lam makeru dobohina lam matuanna alanya HP binoto tiki poso agak poso lapatanna sebelum ibana penguji ngoluna tong songoni ma belgani rohana ala olodang rasaut na di bagas rohanai mana terjadi gabi muru semangat nih ima datahe lo gabi didok ai dia do baga-baga ni Tuhani ai dia do badan ni debatan atua ui ape mulut pikiri bagas di ngulutta bukan Allah melupakan apa yang dia katakan. Perlu do gabi catat Allah tidak pernah melupakan apa yang dia katakan, tetapi Allah percis tahu bijaksana apa yang harus dia berikan yang berguna kepada setiap orang. Jadi dan diukur ate si patang ulut tahun ikon iba do tahe ikon gabi berhasil lah artinya ikon iba mah na songona di bagasa rohai teh ape ulu si patah roni Tuhani daong ikon adong do sudut nama ngihut songoni do ulut alaina paling penting di bagasan nguluta mulai di bagasan tangini raja daung dang morui bana mambaina dengan antipe songo sakap nai dang apalah saud dope di pasaud debata di tonga-tonga ni nguluta idem bani adok kata nak itu pino parmu doi ya teh saud akabaga-bagai jala ahadona terjadi lam tu denggana lam tu morana lam tu hebatna do hape ima pasu-pasu itu hatta Nabi Nuan ni hapor seaon ni ima si Daud ya itu ye geleng. Jadi dia mau menami memang mau adung lo hatta like sun like paderi adung lo kesamaan ya teh adung lo kebenaran ya teh songo dia ma Nabi nani amung na songo dia do tu yanakon ya teh Ali ahado nagabi kata kunci di bagasani. Bagaimana sikap kita untuk menyikapi soal iman kita kepada Allah dan menurunkan apa yang kita imani kepada anak-anak. Mulut godang pe duduk do songoni. Na jujuk do nang di tonga-tonga niaka nang di perbang sotai ya teh italak Batak ai bahasa sepata ada suku-sukun. Mengapa orang Batak ada selalu mengatakan masalah regenerasi sangat belum bisa eksis kita di tonga-tonga niaka etnis nasing. Ulu si pata berhasil amung na anak kona dak songoni ya kan. Itu ngaboto molo mamora terkenal di mana di dia. Ale generasi mangiun olah nagao rate. Adung do songoni. Tapi beren maju molo ahlak Cina, udok maju anggula Cina berbeda dia teh. Alat Cina beberapa kamu mah belum berhasil lagi hampir 3 keturunan melalui tu syatar di perbakmian ni na perjulu ya tekan pangsit umpamana marga tekan sia namung nai dang namuru wahi tebuna dang moru nang akaramena nak pegurang doa kapar 3 na tubuh di bagasani ala dipertahan sekalian kualitas. Memang betul-betul loh diturunkan apa resep yang terbaik kepada generasi yang berikut. Dak cukup puas
di bagasan nguluni halaki, kalau dia berhasil dalam dirinya, kalau hanya tinggal stop pada dirinya. Songoni do nang di ngulut do, ate dia mu amanami nami. Au yakin hita hadengganon kesuksesan dohon akaragam na asing na boy dapat boy dia berkelanjutan sampai piga-piga sudut di ngolutta. Tergantung boado kita menyikapi soal iman kita tu Tuhani jalan menurut tondoi tu bagasan aka sudut namangihun. Ido didok dihatai nakin dengan tu pinoparmu di pahot doi. Hoddo pada ni debata di ngolut tahu nate. Ale molodak tapa hoddo hapor seauta maka porsiai badan janji Allah dalam hidup kita itu mungkin menjadi tidak sampai dalam kehidupan kita. Mungkin kita sudah ngamar cita-cita teh anggobo ini ang nakoniba lam tabah hebat ma memang hidup filosofi ini kita jol mau nate ko paling hebat manian. Molo boy do molo tamat SMA do baikona esada manian. Anak koniba kan itu ya apalagi zaman wang S2 manian baru tuh S2 manian ate kan nah suarang do S4 ate mulanu S4 batu si S4 do ate bangun metong ima cita-cita boy do berkelanjutan panakokon nah songoni do nadi do dibolo di hata hodo baga-baga ni de bata tu tonga-tonga pasti doi kebenaran dia pasti akan menurunkan ke dalam kehidupan kita. Tetapi tergantung bagaimana sikap kita untuk menurunkan iman kita yang dinyatakan oleh Allah di dalam iman kita untuk kita tameme hondo yate tuaka sudut namangihun. Yang kun waingon dak songoni yate hita gudengan dak songoni yate. Baulu di sipata ala hacip do hita najulu tor songoni ma taturuni anak mah riboto hono tikia udah julu mardalapat acik dun datang so nang pe baik kosongoni do asa berhasil ho dang teori nasongin dang masuk ade di zaman waingon gabi terlambat ya nakot ta itu sekolah mau tabain songoni ade dang ngi de needs atau kebutuhan sekarang anggo najul hami bah holan teolu buku boy do hami mar sekolah anggo sonarion baik kon sakoper do tas ber kamu ka persikolan waingon anak memang itu, ayo bedi si pada dana mau pakai tas belga, ulu do sampai songona buku tu dia deh, sendiri podo songona tegap, apa ala ni buku itu nama budaku kami songonon mai itu ngai, buat masih dana torusi bana songoni ya deh, tak terpakai. Nah ala ni do di bagasan terpukon, buat do kita lau mame mehon ya deh, di bagasan ulut tahun. Totu di bereng mak sia dirita. Apalagi dia mau kena toras nang hita sudia te nama nugu-nugu kaya nakot tahun porudui. Asalam hebat anak kota iya te. Dakula nak hebat na. Baik kita pe mulo bere kita mau mana julu ala memang wama aka gadung do si pada di dalam idum beni hita saya karas wite ya te. Udung sonai roti kan terberubah do kan. Coba mau jadi tol pertahat tujo malang gadong mangalang dia mah ulan danubi ate kera atir hai baulu mar sui-sui do sude berek kamu manu ngalak Batak nggak berobadak songon alak Batak be berek kamu kena pos adong songon alak Cina dak kota lani aka giji ate ala itu terjadi perubahan ala memang itu zaman. Apalagi memang nasada hal na ikut siwala dakon soal fisik na ikut diturut tonota alai hapor siauni be ikut taturut to dia teh asa marsi hohot nasida lasma rohatta ya teh maju di tonga-tonga ni ngulu parto dion nai dapat tuluhan dia mau amanami di nami di bagasan ayaton takas do didok atong pukama nuaing mamasu-masu pinoparnina posomon asa hot dia dupa munasida rodi sangelingna hosa diri ali jahu bamar bagabagon jala marhite sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pino parna posomon rodi saling lelingna lapatan nanguluni halak Kristen dakkolan asa hita di pasu-pasu ala ikung gabi pasu-pasu manian hita deh
Molo di istilah noaengon adung do kita jangan hanya menerima, tapi kita harus sebagai tanda orang percaya kita harus memberi. Molo di bahasa kapergaulan nak unak kola na digarari hitate molo ma ikon adung manian au majo manggar bah ngatulu hali ngabiga hali manggar ali adung do jol masongoni las rohana sai pajono mah ala terus do digalang terus ate tak somoni ate ngulu na dinggan iko gabi pasu-pasu iba gari ada di dok di bagasan ayati di dok molo si Paulus mandok martua mah halak nama ngaleon sian nama jalo. Berbahagialah orang yang memberi daripada menerima. Alani memang ido haburjuam mai kebaikan lah itu, kemurahan itu dalam hidupnya. Jala okon ikon itu manian adung di tonga-tonga ni nguluta. Dakola di tonga-tonga ni parsaoran, ale di tonga-tonga ni na kaperdalan ni nguluta nang di tonga-tonga ni hita di nampar pasaur di tonga-tonga ni huria. Ikon jadi berkat kita, jadi berkat kepada orang lain. Minimal molo dangadung silenon akani tangan di tonga-tonga ni ngulutan nanggo apalah pangalahoni bate orang senyumi be kan adung do joma si baenon dangadung ale senyumna wah luar biasa hebo elo kan kalau pajupang he eda umpama tersongoni maja tokan do kan tersongona debu perasaan do kan betor halule halutul katanya tulang masuk naik kan ai tunglas do ngatabari songoni hosani jolma te di bain songoni coba mi ngolo holan seram do hamu madu bi jolma moru do ari-arina ni do holan baju bangimana sirana moru do todina adung do songoni kan molubui ni malu unak pajupang ai torasing do hirana mamol gap buhinai hidup jadi berkat. Banyak hal yang perlu kita lakukan dalam hidup kita untuk menjadi berkat. Odo kunci rahasia si Daud, dia selalu memikirkan bagaimana hidupnya harus menjadi berkat, bukan menjadi batu sandungan. Dia harus gabi pasu-pasu doi bana dan gabi partutuhan di tonga-tonga yang nguluna molo ido na gabi ngulu di hita ingok ma hot do baga-baga ni debata pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangyak mahita. Ali Tuhan dibata amanami di bagasan Yesus Kristus. Mulai hati gudang di somborohan nami Tuhan. Alamar hiti hatam di tugu-tugu hodo hami. Babua hoddo badan muali Tuhan dia kahalak na porsia. Na burjumar roha. Na toktong mangulu di bagasan roha pikiran na. Asagabi pasu-pasu ibana di tonga-tonga ni nguluna. Alani Tuhan say pahot may todimi di hami asa hot nang pasu-pasumi di bagasan ngulun nami. Tuhan dibata di halas rohan nami nong berdalan dia karagam pakubasyu ni huriam. Alai tuhodo tong pasaton nami asa ho tok tong alai Tuhan dinalo mangalehon rohaton di tugan ruas ni huriam. Dinalaho radi jalaringgas madohoti dinalo manangyon hatam di tonga-tonga ni aka pertanyaan di punguan ni aka paredeon do nang di parminggu ope ali Tuhan asa jupang di hami ali Tuhan pasu-pasu nagudangi di ganuk ngulun nami asa tartogu hami tu hagugon na siakoi mangadopi saluhut akaragam namaol di tonga-tonga ni ngulun nami di alas rohan nami ali Tuhan dina tabaruas ni huriam naro sian huriam hakabi picililitan ima keluarga benni gultum inat taibu tiara burpak pahan rap dohot sadada danak nasida ban mana sida gabi ruas na mangulu ali Tuhan toktong gabi radi laho melayani ho di tonga-tonga ni aka ari-ari nasida buan hami ali Tuhan keluarga na di bagasan habot rohado pe Tuhan di keluarga besar ima situa igultum nahinan jala inangi nong marujung ngulu di bagasan aka ari nasal putuhan duma neng gulan
si maruham Tuhan. Saya pasu-pasu mak ke keluarga na tininggalhon. Saya pahot mapadan mulai Tuhan. Asa marhapor seaun saluhun akayanakon na pernah tuho. Jala toktong na sidale Tuhan. Mangihuton ima ngolu na pinukani di na tua-tua nasida. Pasu-pasu mali Tuhan. Dia ka ulaun dohot manang di dia nasida tinggal. Losido nang buanon nami dia ka yanakoni huri amali Tuhan. Asa marhauduhon nasida. Di tonga-tonga ni pangulaun di huriam. Lah ni ali Tuhan pos rohanam nang tu ari mangihut. Homa toktong dinalaho pangalian hatorason pamikirion lamang itoko di tonga-tonga ni haruason di huriam. Tuhan dibatasi maroham disude aka gulmini ngulu nami tuhodo pasaton nami. Asa hotok tong dinalom mangiring-iring disude ngulu nami. Dia karuas huriam na marulang tahun. Di kelahiran parsaripeon saya homa toktong ali Tuhan. Na mangalehon ima lasni roha jala pasu-pasu na gudang ali Tuhan dia ka ulaon dohot di tonga-tonga ni pardalani nguluna. Saya pasada jala di bagasan hakolong ma toktong mardalan dia ka keluarga ni huriam ali Tuhan. Asa toktong patuduhon parbui ni todi di salhut nai. Tuhan dia ka ragam pilihan na pinasahat ni ruas ni huriam. Marhiti aka pilihan na pinasat nasida di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Ima di pilihan di ganuk bulan manang diakoni sosial tok ripe manang di ganuk aka perpunguan ali Tuhan di huriam. Nang aka lasni rohan nasida nang hamuliation nasida ali Tuhan. Saya pasu-pasu mak lap tabai mak aka pasu-pasu nasida di ulau nasida siganu pari asal lembar taba-taba nasida di nalom mamuji pasangapon guar muna badia nang dihamina pung dison Tuhan masih godang do buat kami aka ragam aka pikiran rohanami ali Tuhan aka napojot aka namarukil do di aka namar sahid di bagasan roha manang nadia manang ragam hamaolon di tonga-tonga ni keluarga tuhodo pasaton nami ali Tuhan asi maroham saya homa toktong na mangurupi ganuk ngulu nami asa bui salut nali Tuhan jupang nami ma sada pasu gudang marhite pos ni rohanami di huasom na bui mangurupi di sude aka ngulu nami di seganuk hari ini ali Tuhan dibata asi marahon sahat tu homa salut ngulu nami holan mangasaon guari Yesus Kristus martangiang hamiduhop. Amin. Di nama rede kita sia nomor 382 ayat saya mangihut laos di somata pasahat piliata napaduahon dohot ima amplop ima dinalaho mangurupi di tonga-tonga ni pakubasion di resort ate tabain ma piliata na duminggan di tuadupan ni di bata. Marede mahita. Baru
Dihita salutna amanami do inanami khobar tu bobo di tik-tik tanang nakiningan bagasatikyodo di patu pahuria ima padidiom na badia tu lima halak poso-poso tapara di ma di bagasatikyon marede hita sia nomor 146 ayat seda taba 2. Toras nama buahnya anak nasa di didihon martangyang mahita alia manami na di banua gijang narodo hami tujulum membuat nakadat danakon sai asi maroham jalo mana sida gabi anakomu pasu-pasu jalan pergugui mana sida mangiai hangulua sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu kadongan nama buan dak danak si didionon tangyok kamu ma hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tu lihat portibion ni nama dok akasisian na pudai hamu masaluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasang kuarni debata ama dot anak dot to di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahuto nahuni tu hamu. Jala ingop ma saya donganok kudo hamu ganum adi rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sugut tangiok kamuma dot hata na tersurat di surat ni si Markus adung maka na membuan dak danak Tuhan Yesus asa dijama alai dipicang akat sisian neima na membuani jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas hamu maka dak danaki rotua unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudo na hudok ko tuhamu manang isepe anggo sosongon dana ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danaki dia pehong matangan na tu nasida masu nasida atong jumoloma hatidako kamu majolo haporsea munai au porsea Taudus yang mendekata Jahuba. Mula au persia. Do di hanguluan nas. Atong alusi hamu ma hatana sukunon di pangido hamu noaeng di dion akadat dana kontu bagasan hina porsia muna alusna di pangido rohanami baduahon behana ulu do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jali huton hatani debata alusna na ulu do ami napatuluhon na ulu do hamu marsuru nasida tu gereja do tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alus na narudo na ulu dohami.
Atong tapasahan manisida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai. Udul mahamu romahamu sada-sada tujulo. Do tu baga sangguan itu di Purbadia. Amin. Palua. Saya dirahmati Tuhan di bata makhluk aku baga arah jauh ni di bata rodi. Amin. Boy. Nah, dia. Oke, sebentar ya. Iya. Ale Natania Nediva Manik. Udi di mahotu bagasang goar ni di mata ama. Do tu bagasang goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang goar ni amin. Saya diramuti Tuhan di bata mahori yang mau tu bagasang hara jauh ni di bata rum sanyen. Amin. Yalah. Ale Gabriela Uli Olivia Marpau. Udi di maho tu bagasang goar ni di bata. Do tu bagasang goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang goar ni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habuk mo tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Nah, yuk kau. Hati-hati ya. Ale Ramos di Bagasta Naibaho. Hudi di maho tu bagasang goar ni di bata. Do tu bagasang goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang goar itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan harajau ni di bata ruisan lilingna. Amin. Ale Jonathan Siburian. Hudi di maho tu bagasang goar ni di bata ama. Do tu bagasang goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang goar ni tu di Purbadia. Amin. Peluang. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan harajau ni bata rodi saliling-liling na. Amin. Awas hati-hati. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasat kami akadat dan ako tuho jala di jakon hodo na sida gabi anakommu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saling leling na
asima roham do dia kana tora sinda danakon sai pergogui jala ajari mana sida manugu-nugu dak danako tuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Mari deh mahita sia nomor 145 ayat sada los jongjong mahita. Pilihan nata pasahat di bagasan ti kemartang yang mahita ali di bata amanami na di monogijang hodo haroroni saluhut silon na dingga dot nasa ulibasa na maliutus wasatami masih na lihon mitu hami pilihan nami tu ho say jalo megebe uab na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti aso perhasiak kami pilihanon pati bulan harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohanami marhiti hiti terdim asal mutadahami goreng sen lihon mitu hami asal mengirgiri hamandok melihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang say pinarbadia magoarmu say rumah harajaunmu say saut malu maniroham di benua tongaun songon na di benua gijang leo matu hami sadari on hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami unak kami tu hentu pangunjunan palua mahami sian pangagong. Hamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damina tutodem. Horas madi hita nang disoma hita marsi jalangan los anon rumah akan ator semambuan sididi yanakonna asa di jalan aka ruas di nalau pasaton ucapan selamat. Liriknya lu tau kan? Gak apa, lu lagi nyari.
Dendi